К нам пришли сегодня представители самого главного предприятия в Башкортостане «Китап». Вы знаете, вот рядом они находятся. Кто-нибудь когда-нибудь туда ходил покупать книжки? Да. Вот рядом они находятся, да? «Китап» находится. И вот эти вот очень красивые книжки, все они там были рождены, вот эти книжки. Был китаптар. «Китап» магазинында һатыла, һәм унда һатыла ғына түгел, ә шунда сығарыла. Был китаптар шунда тыуалар. Һаумыһығыҙ, хәйерле көн, хөрмәтле балалар, хөрмәтле коллегалар, хөрмәтле уҡытыусылар. Бөгөн беҙҙең республикала ғына түгел, бөтә донъяла халыҡ-ара туған телдәр көнө билдәләнә. Беҙ 14 февраль көнө бөтә донъя бер-беребеҙгә китап бүләк итеү көнө үтеп китте. Был акцияны беҙҙең республикала Мәғариф министрлығы башланы. Мәғариф министрлығы ойошторған «Дуҫыңа китап бүләк ит» тигән акцияға беҙ ҙә әүҙем ҡушылып киттек, Зәйнәб Ишимбай исемендәге китап нәшриәте. Һәм оҙаҡ ҡына уйланғандан һуң, кемдәр улар беҙҙең балалар, дуҫтар? Уйланыҡ, уйланыҡ та, беҙҙең дуҫтар улар бәләкәй балалар. Һеҙҙән башлана беҙҙең милләттең киләсәге, һеҙҙән башлана бөтә беҙҙең һәйбәт башланғыстар. Һәм беҙ китаптарҙы һеҙҙең 100-нсө мәктәпкә бүләк итергә булдыҡ. Беҙ быға бик шатбыҙ. Добрый день, дорогие ученики, уважаемые учителя. 14 февраля у нас прошел День всемирного международного дарения книг друг другу. И Министерство образования Республики Башкортостан начинает такую акцию «Подари книгу другу на родном языке». Мы долго думали, кому нам книги подарить. Мы целую жизнь этим занимаемся, мы всем дарим книги. Но так раскинули, подумали и думаем, рядом же у нас 100-я школа, такая прекрасная школа, тут такие красивые детки учатся, вообще прелесть такие ученики. И многие из вас понимают еще по-башкирски, это очень приятно. Поэтому мы решили вам подарить сегодня день, Международный день родного языка. И в связи с этим решили подарить вам эти красивые, хорошие книги. Я думаю, каждая наша подаренная книга вам найдет своего читателя. Кто-нибудь заинтересуется, кто-нибудь прочитает. Я на это очень надеюсь, потому что здесь у нас такие книги, видите, детская антология, антология детской литературы, там на двух языках, и на русском здесь есть. И вот на днях мы провели, как бы вся республика отметила день рождения нашего великого поэта Рами Гарипова. И вот мы тоже выпустили эту же книгу «Сыңрау торна» вам в подарок. Все книги — это вам в подарок. И примите как бы от нас эти книги. И я хочу, чтобы все вы все-таки познакомились, ознакомились с этими книгами и прочитали.